Lagi makan apa itu guys? Kriuk-kriuk banget punya. Sambelnya cocok. Berasa terasinya berasa. Berasa terasinya? Berasa sekali ya? Panas. Tapi ini recommended banget buat kalian yang suka sama mendoan. Boleh datang ke sini. Dia sih. Jadinya kan rusak aku. Sebenarnya tuh lebih enak makan pakai tangan, cuma karena ini panas, jadi aku makannya pakai gigi. Jadi aku pakai garpu aja makannya. Nah, tempenya masih mentah. Kameramen. Tol guys. Gigit. Tapi buat kalian yang suka masak, saran dari saya sih, tempenya tuh harus lebih matang lagi. Kalau bisa sih tipis-tipis ya. Harus seleranya kalian masing-masing. Kalau aku sih sukanya yang tempenya tipis-tipis, kering-kering itu enak. Seperti di mana? Seperti ya. Maaf guys. Karena lagi makan dia aja bicara. Seperti di mana enak tempe? Pokoknya tempat makan favorit. Setiap hari selalu makan di sana. Mana dong? Namanya di namanya itu di Burjo Bintang. Kok Burjo Bintang? Motekar. Burjo Botekan. Apa? Botekan. Motekar. Ya guys. Burjo Motekan. Kalau kalian yang anak-anak Semarang sini pasti sering makan di sana ya. Pasti pernah makan di sana atau pernah ketemu sama aku. Lancanya di sana. Tapi nggak apa ya? Nggak saling sapa begitu dan. Gorengannya di sana itu benar-benar kriuk-kriuk gitu. Sini enak, sambalnya enak. Ibu minumnya apa nih Bu? Oke, karena saya gimana ya? Jadi minumnya jus alpukat biar enak. Maaf ya, saya batuk-batuk. Closing statement. Oke, sekian ya cara makan dari saya. Kita akan bertemu lagi di video-video selanjutnya. See you. Jangan lupa comment, like, subscribe. Oke? Bye-bye.